Naimbag nga bigat tay amin kakabsat. Adda tayon iti maikalima nga Domingo iti Quaresma. Ket kas panangrambak tayo iti day pinasanto na misa. Intay mandanggayan dagiti kakabsat tayo nga agyaman ni Mr. and Mrs. Kelvin Caramillo and family. Elnora Alayay and Clemente Gabuat. Ni Mark Havillonar, kini Sharon May Halyurina. Ti special intention ni Alma Aganat, ni Mr. and Mrs. Alex Gorospe, ni Mrs. Teresita Ravina and family, ni Alfredo Herman Jr. kenti Familiana, pagyaman ni Maria Rhea Teres Gazaga para iti panagkasangay na kasamat ngentay ikarkararagan dagiti kararwa ni Pedro Maria Clara Habok Alfredo Lasaga Senior Veronica Vicente Rosenda Chofila Victorio Brigido Carolina Rodolfo Ken Dominador ni Rodrigo ken ni Lourdes Balanza kasamet ti kararwa da Benigno, Gloria, Jose, Pascuala, Emilia, Eugenio, Zenaida, Carmen, Virgilio, Nicolas, Antonio, Victorino, ken iti kararwa ni Rodolfo Senior. Tumakder tayo amin kakabsat. Hintayon ken ni Jesus, iruknoy daytoy bagi, puso na anaya, dayawin ni agresa, Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi. Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi. O Jesus, magdagalain, ito'y nagasikat at amang Inawadwa apigsa iti peka Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi. Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi. itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat ti umadani na panangrambak tayo, ti nanginang aldaw, ti Holy Week. Nga iso ti panangrambak tayo ti panagtutuok, ipapatay ken panagungar ti Apo. Lagi pen tayo, ti sakripisyo nga inaramid na, ti kinaimbag nga inted na kada tayo tapno maitanok tayo. So badan tayo met, dahito nga kinaimbag, babaan ti panagserbi tayo kadagiti kakabsat tayo. Pagbabawyan tayo nga rod dagiti basbasol tayo, tapno dapan na kay kari tayo makiranot, kadagiti nasantuan a misteryo. Gatay amin ko na tayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid kan liway ko.
basol ko unay. Iso nga agpakpakasiyak ken Santa Maria agnanayon na Berhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma iti apo tayo a Dios. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Dios. Ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo. Ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Kristo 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 mangasika mangasika Ako mangasika Apo mangasika Apo mangasika mangasika When ako mangasika Kumararag tayo. O Diyos, ti anak mo inyawat na ti bagina amatay, gapo ti ayat na iti lubong. Tulungan na kam kadi tapno iti amin na panagbiag mi. Annuruten mi iti panagayat ngayon patulad ni Kristo, iso a Diyos sa makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na daw ti libro ni Propeta Jeremias. Kuna ti Apo, dumtengen ti tiyempo a makitulag akmanen kadagiti Israelita, ken kadagiti tattao ti Hoda. Saan to akas iti panakitulag ko kadagiti ammada, idi irwar ko ida ijay Ehipto. Sinalungasing da ti nagtutulagan mi, idinto asyak ti Diyos da. Inton dumteng dayta a tiyempo, kaso ito ti pagtutulagan mi. Kadagiti Israelita, ikabil kunto ti linteg ko ti panunot da, kit isurat kunto ti puso da. Siyak to ti Diyos da, kit isudan to dagiti tattao. Saan to na masapul nga isuro da dagiti karuba, ken kailan da amang mangammo iti Apo. Ammudak to amin na tattao, natanok man wenno nanumu. Pakawanek to dagiti basol da, ket lipatek to dagiti dakes nga inaramid da. Ti sao ti Apo. Para suwaem kanyak, o Diyos tinadalos a puso. Iti di agbalbaliw ngayat mo, kasyan na kadi o Diyos ko. Iti kinaimbag mo, punasem ka dagiti basol ko. Ugasa mamaminpinsan ti kinadakes ko, ket dalosan na kadagiti basbasol ko. Parsuaem kanyak, o Diyos, tinadalos a puso, ket ikanak ti baro ken napudno nga espiritu. Dinak pagtalawen ti matang mo.
Di mo ipanaw kanyak ti Espiritu Santo. Isublim kanyak ti rag-o ti panangisalakan mo. Ket ikanak tinatulnog nga Espiritu. Iti kasta, isurok to dagiti bilin mo, kadagiti managbasol, tapno isublida ken ka. Ti may basa na adaw iti surat dagiti Hebreo. Bayat ti panagbiag ni Jesus ditoy daga. Inyikis ken insanggit na ti nagkararag ken nagdawat iti Dios ang makaisalakan ken kuana iti patay. Naipangag agsipod ta naturnog ken napakumbaba. Ngem uray pay no anak ti Dios. Nasursuro na ti agtulnog babaen dagiti sinagaba na. Idi naaramid nga awan pagkurangan na, nagbalin at pakaisalakanan nga agnanayon, dagiti amin nga agturnog ken kuana. Ti sao ti Apo. Sidadan kamako na akong patibilbilin mo. Madaydayaw ti balikas mo, mainantan mo, tinagan mo. Maitantan mo. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Adda so magmamano agrego anapan nagdaydaya iti Jerusalem bayat ti piesta. Napanda ken Felipe at taga Betsaida iti probinsya ti Galilea. Apo kinunada kayat mi kumakitaan ni Jesus. Napan imbaga ni Felipe daytoy ken Andres ket napanda adwa ken Jesus tapno ipakammoda ken kuana. Kinuna ni Jesus kadakwada dimtengen ti oras a maitan-ok ti anak ti tao. Ibagak ti pudno kada kayo, saan nga umado ti maysa a bukel ti trigo no di marigreg iti daga ket matay. Ngem no matay agbunga iti ado. Ti agayat ti biag na mapukaw nanto, ket ti gumura ti biag na ditoy lubong. Sa limet mitan nanto ti biag nga agnanayon. Ti si asino man nga agserbi kanyak, masapul asuruten nak, tano sa dino ti ayan ko, addan tumet sa diyay ti adipen ko. Ti si asino man nga agserbi kanyak, padayawan to ti ama. Ita mariribukak, anyan to ti sawek, kunanto kadi, kunakto kadi, ama ilisin ak kumaiti daytoy nga oras. Ngem daytoy ti inayak, tapno lasatek daytoy nga oras ti panagsagaba. O ama, itanok mon tinagan mo. Ket kinuna ti maysa atimek a naggapo sa dilangit, itanok kon ken itanok kon tumanen. Nangeg dagiti tattao nga agtaktak der sa ti timek, ket impagarup da nagguruod. Kinasao ti maysa nga anghel kinuna ti dadduma. Ngem kinuna ni Jesus kadakwada, nagsao dayti atimek saan agapo kanyak, no diket gapo kada kayo. Itan ti pan nakaukom daytoy alubong. Itan ti pan nakaparmek ti agturay iti daytoy alubong. Inton maibayog ak ditoy daga, guyog-guyag to nga umay kanyak dagiti amin a tao. Kinunana daytoy a pangipakaammo no kasano ti ipapatay na. Ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Di mo ilamatay daytoy nga uyuken tagungar kumamat ti baro nga boses. Nagapo kami di bagyo. Ito nga week nag-updating kami dagi jay papadi nga sangapulo aging gana ti 17 years in the ministry. Siyak ti kalakayanda.
ket nagmayat nga pampanunutan panang palagip ng runa ti tawon mi ke 40 to 49 mangrugi ti 38 dagiti tawon ti midlife crisis kunana dayjay midlife transition actually transition haan lang nga padi ti ag midlife transition oray da kayo idi nagkurenta kayo adu dagitay bumaro adu ti madlaw mo niya dala ko mano idi kayatam dagitay kolon, bangbanglo, perfume, into no mangrugi kang agkurentan na may mayaton ti efficacent, omega painkiller, may mayaton. Idi uray kas ano bannog mo nga nagbasketball, nagtaray-taray, no agdigos ka na lamiis, kas lakay kayat na. Tatatalo kay kin bumaketen, no agdiso ya danom, kas laka lang makuryente, aray! Transition. Kaslamag kanyami no ti padi, no hammo nga maimanage dagiti transition ti panagbiag dangerous delikado no hammo nga maawatan di biag mo apadi maapektaran amin tao agraman ti ministreaming kinuray ti bagbagi isudtoy dagitay met babae no dadduma dayjay nga tawtawenan agbaliw moody into no kwan dapay daytay ma-depression na maawa-awan meaning ti biag santo sumaruno man ti babaen daytoy menopausal stage so diya kasla agdadaili so nga the clinical psychologist nga nang kanya mi padi mo ilaeng mayat dagiti nga program para kanya tayo tawans nga nadadail mo di may nga ubing ko ma no si ka tinataengan ta in your life dakkel to ti ibunga na dakkel to ti masaklawan na uray kada kami met na may maalwadan dakkel to met ti ibunga na dakkel met ti masaklawan na dayeti ko na nagmayat nga pagpampanunutan ken dakkel at tulong kada kami ngam gapot naglamiis di bagyo agawi dak dia mo makasaon kastoy mo dati boses kon so nga dia mo bunga pa mga tatikwan aglalaok ijayon nagmayat daytoy ebanghelyo tayo ipangarig ni Apo Jesus kunana masapol ang maregreg ti bunga ti trigo tapno umado trigo ti kanyada adu ti bunga ti trigo datayo di pagay ko mano bilangem basbasit ti bunga na kanyada trigo adu bunga naging gana ti sangagasot kunana dayay apay nga daytoy ti pangarig ni Apo Jesus apay nga daytoy ti inosar na para iti bagina taapay kas may nga tao oray ni Apo Jesus idi agkararag ibantay olibo anya ti kunana no mabalbalin Apo ikkatem daytoy a panagsagaba kunana ngem no ti pagayatam iso ti masurot ay kamasapol nga iso ti masurot kani Apo Jesus kunana masapol nga maibayog ti anak ti tao isuna ibagbaga na di bagina masapol amatay tapno maaddaan ti biag ti lubong apay nga kastoy ti pangarig ni Apo Jesus una kanya tayo ammo tayo mo ti agmula no imulam di naganos nga pagay nga Eric hanang agbunga masapul nga magango ibilag mo anasayaat agtinnag tapno agbunga iti ado kapay nga kastoy ti pangarig ni Apo Jesus iti bagina ti ibagbaga ni Apo Jesus dito isuna nga mismo kas ano ti bunga na hantay ma-imagine kita kas ano kadakkel ti epekto di ipapatay ni Apo Jesus santo nagungar kas ano ti kadakkel ti impact na iti sangalubungan ni the late Michael Jackson idi kapigsana nga agkanta nga sikat niya nababa nang no agkanta idi no agconcert idi dagsaen ti nagado nga tao kakunana kaya na nga i-extend ti biag na babaen ti technology babaen ti agas adu ti doktor na isogarod nga i-freezer and nakada refrigerated ti pagturugan na tapnohan nga agbaliw di kay body cells na disgrasya na tayo mo ilata at dapat di may sa concert na nga imbaganan sa di amuon may sa iso na nga nang ibaga nga napapopulara kun ngam ni Jesus kini Kristo kunana pa yan kimbaga na dayjay ngam di natay mapukawon iti ki panagkita tayo dagiti laagan kanta kin style na ti malagip tayo ngam ni Apo Jesus sa Bali
Anya tinaaramid ka ni Apo Jesus, idi natay isuna, idi pimusay ni Apo Jesusen, nagungar, dayjay may maysa a Jesus. Iso tinagbunga ti ado aging gana ti nga lubungan na imaldit na iwaras dahi taapan nakatay. Iso nakaraman tayo iti bunyag, nakaraman tayo iti intero asa nga lubungan. Iso dahi ta nga nagpateg nga ipapatay pan nakailang sa iti cross ta nairaman tayo at tao. Dahi ti kabilag, dahi may sa bunga anatay tapno maaddaan tayo iti biyag. Apay nga naaramid da itoy ngamin no nga inaramid ni Apo Jesus daytoyan. Nohan na nga inaramid dayto ta natay nagungar latan ay natay latan awan ti ka ipapanan na amin nga aramidan tayo. Akas Kristiyano. Next week aramidan tayon. Holy Week kuna tayon. Domingo Ramos aging gana ti rambak pa nagungar ipapatay. Passion, Death, and Resurrection kuna tayo. Kaday tangarag lagi pun tayo ramrambakan tayo papabaruan tayo ti bagbagi tayo apay nga aramidan tayo gapu day tamay sa apa nagsakripisyo gapu day tamay sa apa nangited iti biyag daya ti bagbagana gapu di panangited iti biyag nga maysa nga sakripisyo nagbunga iti hadla nga milyon bilbilyon nga tao nga naisalakan kanumat iti panagbiag tayo dagiti sakripisyo tayo, dagiti panangited tayo, ti biyag tayo, di tay ammo kas ano kadakkel ti impact na. Di tay ammo kas ano kadakkel ti bunga na. Malagi pula unay, di amang ko nga rod. Iso ti, no daytoy nga sakripisyo, no malagip ko di sakripisyo, kasla iso ti umuna nga sumrag, di panunot ko. Anya dahi nga sakripisyo. Of course, nagsakripisyo da nga nang pakan kada kami ata, sang pulo kam garod nga agkakabsat. Dagtagtagi balayla ni inang ngam ti mapampanunot ko lat tano agawi day di amang nga mapanmaki trabaho ayay adda kalugong na nga day tay anaaw na aramid ti anaaw anna nga kunami hanyo mo ti anna nga ayay ure na pudot unag tudo tay linagad nga kalugong nga anaaw ti ngato na kay baba na adda kasla bulsana, packet in English, adda lingka-lingka kunana, adda jeti moskada, adda jeti tabako, adda jeti posporo, ijay unag na kuno, ulukatam da yaglukat. Ikas jay mo. Da kay nga nababa ng kanyo, amo da ito taga barbaryo kami. Kuno sumangpot ni amang ko na pangkuman na kay arado, agtataray ka mga ubing, ang pamilaan di kalugong, kitaan mi ija intilingka-lingka na. Adda latati arami da di amang ko, no napan nakiarado ko ma, no dua di balon nang ajay merienda na nga patupat, haan na nga kanan di maysa. Jirigat nang agar-aradag malwalom, haan na kanan di maysa apaya, amuna nga adda kami nga tumarayotoy nga anak na nga mangururay. Di self-sacrifice nga uray kas ano nga banog na, haan na nga pinanunot para kaniya na, taadda anak na nga tumarayotoy, amuyot tumarayotoy. Kala ko maday adda jayan nga kala ko madji umok ti bilitan kaag ngangadan nga mangurura di ipakan ni kani nga sakripisyo kasla pampanunutak uray tatta nagdakkel ti impak na kanyak ta dua ti ading kuno dadduma isuda pay akin ko kwasyak pay ti maawanan adda nga rod ading mo kano mo no si ka umuna nga mangan masanutan ka met di ka pay ammo agadi kunan pagsasauda na yan no dati ko ma lima mang katalaklakay ka mabaot ka tapay dimpay ammo ti agadi iso nga kapilitan pagbibingayan mi ngam di nga panangited di biyag tapno agbunga iti ado kaya ti pampanunutek nga sakripisyo kaya ti pampanunutek nga nagbasit nga sakripisyo ngam ti bunga na nagdakkel nagdilag nag-comment tak ijay in-share ni former Governor Grace Padaka. Ta aggayam kami nga ti Facebook. Anya ti kunana napangkano ng restaurant ijay Isabela tatana. Oray ka handak une am dagiti generation tatan kunana. Handa unay malasinan nga iso naggobernador idi. Ngam napanangan ti restaurant pagamo na di masidag. Haan nga di masidag haan nga daytay kruhan nga daytay para serve no di agluto ijay kusina. Kakunana kano ni former governor dayta ni Ma'am Grace kunana. Kunana dayjay napan kano nga babae kanya na
Ma'am, ammo idi gobernador ka kunana. Aganak jay ka anakak wano wan anak ti kabsat nansa. Ket kura awan ti pagbayad mi ta marigrigat kami. Kaamano sumama panji kapitulyo kunana nagado kano nga tao naglilinnet-lit da kinababa ng dagamsyak kunana dinaammo no inya day nga meeting. Ngam napanlata si Melsel day babae na panjasango na anya masapol mo aganak day kaanakak awang pagbayad mi. Pinarmaan na kano ingkad di opisina. Adin nun ada jay may akin trabaho day nga opisina. Katatan din napan ng restauran na paadagan kanumat. Kunana kano DJ Ma'am Wen na napaagan DJ dawat ko idi gobernadora ka iso nga big bigot nga naimbaga na ni Ma'am Grace bali awang kanyanan ata nayon ti trabaho na dayay kasla awan impact na kanyana ngam jigayam impact kin DJ tao nga nangaramidan na nagdakkel pampanunutan nanton ada aging gana nga unos ti panagbiag na kakas mo ti karkarit ni Apo Jesus kanya tayo ni Apo Jesus inted na di biag na di impact na kanya tayo bung sa nga lubungan may sasakripisyo ti biag kas mo anya matiyaw awis na kanya tayo haan tayo mga masapol nga agpakamatay sa tayo agungar ta di tayo maamu agungar malaksid ano kaya yo ha mga masapol nga itud tayo nga dito, agpakamartir tayo nga, agpadungpar tayo takalsadan, tapno madisiplinaan dagitay agmotor wano palapalin nyo mga dagit agmotor ka dito. Idol tayo dyan, norte. Ha mga dayjay, ngam di basit nga sakripisyo, basit nga aramid mo, di mo ammo, nukas ano kadakkel ti impact, kadagiti tattao. Hindi nga rod, hindi nga rod napangkam nag-retreat ka. Ayan ba napangkam nag-updating, hindi agawid kami. Nanipod, di agsisina kami, pampanunuto ko, nukas anok nga, dagiti na nagkurkurangak, tatapanawon ti Kwaresma, tadyak mo na tong paldi promise ko, hangko pa'y kag ngayon promise, nga haan nga agrais, tanahanak nga agrais ka, madimat, nagbisikleta kadagkwak mo. Anya di pang supapak ko, kadagiti nagkurangak, tatakwaresma. Iso nga di agawid kami agberbiro ko kas ano ak nga makatulong iti ko. Naglakat tumulong. Nga nagrigat mo no di tao ka gapot mo na nga tumulong ka abuswon na ka. Marinayo na nga detay kaya mo tumulong ngam into narinada nga tumulong ka adala tamo tao nga mananggundaway nga madlaw mo nga sa bali ti purpose na detay mananggundaway. Mo iti sao mananggundaway? Oy mananggundaway. Ay hangkay mo mananggundaway Nagmayat ti tumulong ngam no marinan di tao nga mananggundaway maupay mo ta tao tay maglaengan kinahamba nga maibagay nga tulungam hamo nga adda ti tao nga adda ti usto nga mabalin nga tulungan adda mo dayta kasla maupay diri nam ta kasla haan nga maibagay at tulungan hindi agawid kami kung kunakon kas ano ak nga tumulong anya ti umuna nga masagang ko mamit ko nga matulungan na pang kami man nagpasya-pasya di SSM awang mo nagatang ko ballpen laeng di ko anda nakita nga may isa nga nataenganan agjan janitor pa laeng ijay kas na daytay makita mo nga daytay sakripisyo na nga tama para anak na para apo na kinagmayat nga normal lang nga kita balasang baro kapigpig saan na agtrabaho ka dagijay agidoron ti dadakkel nga basura nga biso na nataenganan so dayjay kunak sa balin ore awan plano ko mga kwan ka automatic jiri namon nga manang pag meriendam to. Jak mga masapol nga ibagan angam di ka makitam di lawag jiro pa na nga. Di ka ham mga iso nga dakkel la unay ngam di nga marinam di tulong mo nga daytay kasla ko mamakitam di panangawat na kasla aglawag di rupa na. Di mo jak amo ano nya ti impact na pamilya na ngam sigurado ang isuna dakkel hanga di ti berberuken tayo. Ngam di may salaeng a single act can save life. Kunana di di may isa nga aramid mo nga nasayaat nga naggaputi puso mabalin nga mangisalakan ti tao. Mabalin nga mangisalakan di pagkakapsot nan, mangisalakan di pakaupayan na. Mabalin nga di may isa nga aramid mo nga nasayaat nang ro natattakwaresma no ited mo. Mabalin nga maka-inspire kadagiti adong. Haan nga masapol nga kasla ko natayo nga ni Apo Jesus nga
masapol nga matay agungar. Wan da ti concrete nga inaramid na ngam ti inaldaw-aldaw. Mabalin tayo nga tuladen, aramidan ta inaramid ni Apo Jesus. Uray may sala nga aramid nga naimbag, mabalin nga mang-inspire ti lubong. No baliktaden tayo met, mabalin latamat tini in negative sense, dahil ta may isa nga saom, nga naiyablat mo nga dakes iti kabsat mo, mabalin nga mangupay ti buong nga grupo. Dahil ta pa nagbalikas mo nga makaupay, mabalin na nga dadaulan ti ambisyon ti tao. Negative mo dahil yan. Isugarod nga anadan tayo. Isugarod nga ikarkarigatan tayo. Di may isa nga panagsaom nga hanga maibagay, wano pinutputar mo, mabalin nga mangdadaal ti relasyon, ori ka di agasawa, gapulaang tingiwa mo, ori ka di agkakaaroba, gaputi ngiwa mo nga hanga makontrol ka, may sala nga sao, babalin na nga dadaalan, dahil ti negative side na. Ngam ti positive side namat, may sa nga aramid mo, may sa nga gundaway nga panagpakumbaba, baka agungar ti relasyon, ti panagkakaaruba. Agungar ti relasyon. So kunak nga roden, di may sa nga gayam ko, may sa laki na pakumbaba da ita. Teksam laeng ta anak mo, agurnos ti pamilya yon, haan na kayat. May sa nga tulbek, nga panang text mo laeng ta aggulo ta pamilyan, may sala nga text mo kadakwada, alun unang ta pride mo, apay kami nga nakangin-ngina ta pride mo, At damot tao nga talaga nga naiyanak sa nga nangato lapayag na. At dan sa tao nga kasi talaga nga nakairi-irit pa nagkit-kita na or kit-kitaong hamang nga maibagay. Tangsit. Kano di may sala nga pinakinapakumbaba ka agurnosan ti lubong, mabalin tayo nga tumulong di pa nakaisalakan ti lubong. Kasi nga na may mayat mat latat ta si mana, na may mayat mat nga dahil positive side ti alain tayo. Imbes nga lablabanam, dahil pagkapsutam, kinatangsit, sakit tinakam, dahil negative ko mga ibagam kinkapsat mo, why not nga baliktadem? Apresyarem ti aramid na, silently tumulong ka, nga awan makakit-kita, silently, ala ko maikam ti puso, di ayat mo kadakwada, baka mo no, may salang aramid nga, hamo pa panunutin nga agsubli, baka may akatultulong ka ti pan nakaisalakan ti lubong. Karit kanya tayo amin. Narigat nga aramidan, nangruna no, ti tao nga masidag kanyam ka dati manang gunda. Dati nga madlaw mo dati tao nga manglukloko. Narigat. Ngam dati sabali nga tao nga mapakarinaan ti ayat ni Apo Diyos. Dahil siya nga ti karit na kanya tayo. Iso nga di jay, ore ka dahi tapisom, no intulong mo, baka ti mula mo nga ti impact na karibribo. Kala ni Apo Jesus, masapol ang marigreg ti bunga kung natapno agbunga. Regreg amet, tapno agbunga. Anya ti kangrunaan nga pampanunutan tayo dito kakabsat. Di pa nangitid ti bagay, nangruna at semana. Anya mati nagdumaan na, tatapanawon ti kwaresma, mapanti semana, kente ordinaryo apa nagbiag tayo. Diyak pa'y nakakonfesar, Father, alam no, ikarkarigatan mapangka. Diyak mo nakapastingan, Father, mabalin nga sukatan tinasaya at nga aramid, act of charity. Ado pa'y laeng dagiti pagkapsutak, Father, nga diyak nga kabailan nga ibatan. So papakam iti good works na saya at nga aramid. No magagara da ita good works, sigurado iso ti agtaray iti sistemam. Dahil mo ti awis na ala ni Apo Jesus, nagmayat atuladen. Masapol nga maibayog. Kas tao, nagkitakit ni Apo Jesus. Kunana din nagkararag di Bantay Olivo, Apo no mabalin, ikatem da ito'y nga panagsagaba kunana. Ngam ti pagayatam ti masurot. Isa kunana, di mapanan dagiti Grego, mapanda kitaan ni Apo Jesusen, kunanan, itanok mo ti anak mo, kunana, kaya nangasaon, nakasaganan amatay. Nakasaganan ama ilan sa iti krus, tapaya, tapno agbenepisyo. Anya bunga na datayo, Kristiyano.
Dahita nga pan nakatay, tibungan na aging gana tata, mano nga henerasyon aging gana pagpatinggaan ti lubong, laklak amon tayon to. Dagiti sakramento, ti pamakawan, ti pan nakabunyag, tinasanto na komunyon, iso ti bunga ti pan nakailansana. Kaawis na mo't kada tayo, anya mo ti pagsupapak tayo. Anya mo ti mabalin mo nga itulong kinikabsat mo. Wano, kaano nga timulong ka, nagayat ka, nga awan ti makaamam mo, awan siningsingir mo, awan ti imbakbakit mo. No kanayunam dayta, agbalin nga iso ti sistema ti biyag mo. Umasidag dayay puso ken ni Kristo. Padayak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Dios, ama aman nakabalin amin, anamarsuay ti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Jesu-Kristo, bugbog tong anak ti Dios, nagtao diti ama, ti sakbay ti amin a tiempo, Dios a nagtao diti Dios, silaw a nagtao diti silaw. Napaypayso a Dios a nagtao diti napaypayso a Dios. Naianak saan anaparswa. Diyos akas matlaeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin ngadda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog a naggapo sa dilangit, kat nangalay ti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat na lansa iti cross gapo kada tayo. Ini panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asuran. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen na sidadayag, iti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamatiak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamatiak met ti iglesia maymaysa, santa, katolika ken apostolika. Ipadoyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayat. Hintay umararaw iti Diyos nga ama tayo, nagbalin a tao ni Kristo nga anak na, ket simrek iti pakasaritaan tayo. Tapno wayawayaan na tayo, ti kinaman nagbasol tayo. Ngem gapo ti kinakapoy, ti kinatao tayo, adu pay laeng, ti maaramid tayo apagbidutan. Umararaw tayo nga rod iti ama ket kuna tayo, apo denggem dagiti tattaom. Agpaay karagiti mga dadaulo iti simbaan ni Francisco nga Santo Papa, ni Marlo ken dagiti amin nga obispo ken papadi. Itultuloy mo kadi apo ti mangted kadakwada ti espiritu ti kinatured, amang ibaklay iti misyon da ditoy lubong. Pasnek amang ikasabat ti ebanghelyo kenayat, amang ipakita ti asin kadagiti tattao. Kumararag tayo. Agpaay karagiti mga dadaulo, karagiti nasyon, ken ti gobyerno lokal. Ikam kadi apo ida ti espiritu ti sakripisyo nga agpaay, iti pagsayaatan ti biag dagiti tattao. Ket itrabaho da ti pannakapaduras ti ekonomiya. Kumararag tayo iti apo. Agpaay kada tayo nga ditoy ita, balbaliwam ken pagbalinen nakam kadi apo anapasnek, saksi ti naimbag adamag, karigiti padami at tattao. Ket agbalin kami nga dipen ti amin, kumararag tayo. Agpaay karigiti kakabsat mi agsagsagaba, karigiti didigra nga inaramid ti tao. Ikam kadida apo, iti kasapulan da atigsa ken tured, iti baet dagiti rigat ken panagsagaba da. Ket maamiris da amiti kaysa ka kadakwada iti rigat da. Kumararag tayo.
Agpaay karagiti minatay mi, nang runa dagiti awanen makalagip amang idawdawat kadakwada. Awatem kadi idan apo ita pagariam. Kumararag tayo. Agulimag tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apangge. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, di mawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo denggem dagiti tattao managayat nga ama, itden dagiti basbasol miti panagladingit. Denggem dagiti kararag mi nga agdawat iti tured ken pigsa amang sango. Iti tunggal pannubok adumteng iti dalan mi. Dawaten mi daytoy gapo ken Kristo nga apo mi. At linglingit mi, idaton miken ka, bungat panbandog mi, wen idaton miken ka, nalumuwas at sagot mi, tawan sa balik amay daton mi, aken ka apo amay kari, idaton miken ka, undoy mi, idaton miken ka, ararawi, wen idaton miken ka, asa sugmi, tawan sa balik amay daton mi, aken ka apo amay kari, idaton miken ka, puso mi, idaton miken ka, daytoy biag mi, wen idaton miken ka, amin amin ni, tawan sa balik amay daton mi, aken ka apo amay kari. Kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagiti adaton tayo. Makaiayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Let may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na. Ken kastamet a pagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Man nakabalin a Dios ipaaymo kadi tada kami nga insurom iti na Christian wan na pammati. Dalusan na kami babaen ti bilag daytoy a sakripisyo gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno na ya may kari katrumbeng anong mi kat pakaisalakanan mi
Ada kami iti amin na tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin katag nanayon a Dios. Takinayat mo nga agyaman kam ken ka babaan di panang parparit mi iti bagimi. Tapno materret ti kinatangsit mi. Kat kastapay ang manayunan ti ilimos mi iti marigatan. Kat dayta kinaman ang nga asim tituladen mi. Anansata makidanggay kami kadagiti di mabilbilang nga angheles ket itantan da ka ket kunami. Santo, O Santo, Santo Diabo, Santo Dios dagiti parsuan, ilangit kandagan abludan, iti patay daydayawan. Husana, Husana, Husana iti kangatuan. Husana iti itinagan tiyapon. Hosana, Hosana, Husana iti kangatuan. Hosana iti kangatuan. Hosana, Hosana, Husana, Husana iti kangatuan. Pod noon ay apo, habig ka kinasanto, ket sika ti gubwayan, ti amin na kinasanto. Dawatin mi nga roti paay mo ta espiritum, amang pasanto, kadagitoy adaton. Tapno pagbalinem, ket ipaay mo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Iso idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo, ket mangan kay amin iti daytoy. Tada ito'y tibagik, iso may yawat to, ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasan day di pa nang rabiida nangalay ti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag, iso ama iboyat to ama ipaay kada kayo, ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. babaen ti krus mo, ininta panagungar, inakam salakan, sikanan mo buti sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag. Ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta'impaay mo amay kari kami. Ngadda dito'y saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan ket parayrayem ti ayat na ana Diyosan. Laglagi pemmet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi pimusayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taraniag mo apagakitaan da ken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin itag nanayon abiyag. Ket makiranod kam to, kenenggasata na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga, magikadwa kam to kadmet kadakwada,
ang mangitantan-ok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo. Ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy me ken ka manakabalin nga ama. Ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Intay umararaw iti ama, katwalwan tayo iti kararag, nga insuro ni Apo Esos. Kada tayo. Sa langit, madaydayaw, tinagan mo. Unteng kumati paharian, matungpal kumati nakem mo. Dito'y nag-aakas sa langit. Idem na nakap di aldaw dito'y di kanekmi, di patinayon na aldaw pakawali. Nagiti basbasulmi kasmet kuma, iti pamakawan mi nadagiti na kabaso nadagani. Baybayan gauman mo, iti suliso, iti salamat naka Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi. Kaniti yaay Neso Kristo, anang isalakan kada kami. Nakupam tituray, ti panakabalin tindayaw, kagangayaw din pagsargan. O Apo mi ang Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga agapukan niyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo, kapya kada kayo amin kapya. Pero ti Diyos sa pangikan, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikan,
pasulti sa nga hubungan. Mga asika, anak kami. Cordero ni Diyos, amang ikat, adagiti basbasulti sa nga lubungan. Idem kadakam ti kapya, idem ka ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Dios, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanyat. Iti may salay nga sa umag. O Apo mia Jesus, di ka nagbuteng iti krus, di ka impaidam tayat mo, ang iwaragawag kinapudno. Ika na kami, ture dayat mo anasudi, unasem kati inadakes mi, iti krus mo sumurot kami. O Apo mia Jesus, agbuteng kami iti krus, narigat nga waten tayat mo, pangiwara kawag kinapudno. Ika na kami ture dayat mo anasudi, unasem kati kinadakes mi, iti krus mo sumurot kami. O Apo mia Jesus, di ka nagbuteng iti krus, narigat nga waten tayat mo, pangiwara kawag kinapudno. Ika na kami ture dayat mo anasudi, unasem kati kinadakes mi, iti krus mo sumurot kami. May kumani ka man, O Diyos ko, amin na parikot ko, tasikalaeng o Apo, ti ammo
pamakatulong tinumo. Umay kumani kama, O Diyos ko, narasi unay abiyat ko. Tasikalaeng o ako, tiam mo pamakatulong tinumo. Agpasagat nga rut ken ka, tawan sa bali pimananang naman. Harakupen na nga rut Allah, sakbay nga ina nga iwan. Kumararag tayo. Ipaay mo ka di uman nakabalin a Diyos, tada kami nakiranod ti bagi kandara ni Kristo, kan kanayon kuma maibilang kami akam kamin na. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, isa makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti gana. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na Santo na misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo. Di siya sino man tarigagay asumurot kanya lipatin na bagina et suruten na at tuyakapu dumdumngek tuyadipen mo nga agtumpal binibilin mo at sa ukat o